Soy yo, la mujer que te muestra lo que las otras jamás confesarían. La cama aún caliente después de tu ausencia. El eco de tus susurros ahora reemplazado por el silencio que se ha instalado como un visitante involuntario. Sé que aún repites las conversaciones solo, buscando una clave que te haga entender por qué se rompió el hilo invisible que une dos almas cuando una de ellas siente miedo. El perfume que quedó en el cuello de la camisa, ese que se llevó su esencia. Es un recuerdo que se niega a desvanecerse. Era el aroma de un amor que prometía, pero que se quedó atrapado en la sombra de nuestras inseguridades. Pensaste que era amor, y tal vez lo fue. Pero yo usé eso en tu contra, como una maestra de ajedrez que mueve las piezas con astucia, consciente de cada paso que daba. A veces me encuentro observando la taza lavada que nadie usó, como si cada día que pasa sin ti fuera un vaso vacío en mi cocina. El eco de tu risa se resuena entre mis paredes, y el espejo empañado de mi baño me recuerda el lápiz labial borrado que dejé en un beso olvidado. ¿Sabes? Esa impronta del deseo que tenía por ti era una sombra alargada que me seguía, y la carencia que sentía se convertía en poder. No era solo tu cuerpo lo que anhelaba, era el reflejo que me devolvías, la validación de mi propia existencia. El mundo no nos enseña a desear con autenticidad. En su lugar, nos enseña a jugar un juego donde el dolor y la manipulación se deslizan como hojas caídas en otoño. El afecto que te ofrecí venía cargado de cálculos, de promesas que nunca se cumplirían en un presente, condenadas a ser ecos en el futuro. El poder asusta, y tú lo sentiste, igual que yo. Esa fue nuestra condena, una danza constante de acercamientos y alejamientos, donde cada mirada desviada era un golpe en un corazón que todavía quería hacia el frente. ¿Quién de nosotros fue el más cauteloso? ¿Quién de nosotros puso más límites por miedo a perderse en el otro? A veces pienso en esa flor que te di en un instante de vulnerabilidad, un gesto que te hizo creer que todo era posible, mientras yo misma me llenaba de dudas. Te amé como se ama a una idea, con una entrega que a menudo se disfrazaba de estrategia. Esa imagen de nosotros me persigue, tú sonriendo, ajeno a la tormenta que llevaba dentro. Y si lo que realmente temía era que, al acercarme, pudiera desvelar que no hay amor sin verdad, esa verdad ancestral, que aunque parece reveladora, sigue escondida bajo capas de orgullo y miedo. El amor que tú dabas, yo lo usaba para verme mejor. Eres un reflejo de mi lucha, un espejo que ardió sin ser capaz de consumir lo que tenías que ofrecer. Y ahora, mientras mudo por la ventana, surgiendo entre las sombras de la noche, me pregunto, ¿aún piensas que fuiste tú quien se perdió? Soy yo, la mujer que ha revelado lo que muchas ocultan, la que sostuve a tu lado cuando todo parecía posible. Pero en cada abrazo, yo estaba contando las veces que me habías tocado como si fueras un escultor, puliendo una obra de arte, mientras en el fondo sabías que el mármol estaba lleno de grietas. Y aquí estoy, desnudando esas grietas, dejando al descubierto las carencias que no quisiste ver. Recuerdo tus palabras, dulces y amargas. Aquello de eres increíble, mientras en tu mirada había el destello de un deseo que nunca me miró del todo. ¿Cómo puedes amar un reflejo si nunca has mirado el fondo del espejo? En cada cumplido entrelazabas un hilo de control, una suavidad disfrazada de ternura. Tus manos que en una tarde parecían buscarme, en otra se convertían en manos que flaqueaban. Me acariciabas y luego te alejabas, como si no pudieras soportar el peso de una proximidad que te hacía tambalear. A veces me quedaba quieta en el sofá, con la mirada perdida en el televisor apagado, esperando que decidieras quedarte en lugar de marcharte.
Pero siempre preferías el silencio de la soledad que la complicidad de la intimidad. El eco de tus promesas resonaba en mi mente como un mantra que nunca se materializaba. La última vez que me esperaste, yo ya había tomado la decisión de no ir. Me quedé contemplando el reloj, viendo cómo el tiempo se deslizaba, como si cada segundo fuera un recordatorio de lo que no llegarías a comprender. Esa elección fue un abandono disfrazado de libertad. Y sin embargo, la culpa me abrazaba, como si cada vez que te decepcionaba, también me decepcionaba a mí. El perfume que quedó impregnado en la camisa, ese que decías que te alejaba de la rutina, escondía la niebla de un amor que ya no era. Olía a promesas vacías, a noches insomnes en las que yo me preguntaba si había dejado de ser suficiente. Mientras el silencio se asentaba, la cama fría se convirtió en un recordatorio de lo que fue. Te veo marchar y en mi mente el eco se transforma. ¿Acaso te das cuenta de que incluso cuando repetías mis palabras, que hablabas a ti mismo? Y los gestos, esos que parecían inofensivos, ahora se convierten en llamas que arden con cada recuerdo. No necesitas ser un poeta para ver que la sutileza se coló en nuestras interacciones, haciendo que cada roce contara una historia de anhelos no correspondidos. Cada palabra que dejaste caer en un susurro cargado de intenciones ocultas. Te acerco esperando que sientas mi aliento, pero tú te zafas como si el contacto fuera un veneno. La imagen de aquel instante en el que nos encontramos y tú sonreías, completamente ajeno a la tormenta que me devoraba por dentro. Me llevaste a ese rincón de calidez donde creí, por un breve momento, que realmente me veías. Pero pronto esa calidez se transformó en el frío de la distancia. Eres increíble, repetías, mientras cada palabra se llenaba de un eco desgastado. Esa cama fría, el espejo empañado, son ahora símbolos de una lucha sutil. Pisamos un terreno minado de emociones, donde el cariño se convirtió en un control suave. La conexión iba y venía, ridículamente calculada, como si siempre decidiera dar 2 pasos atrás. Al final, todo se reduce a un gesto que nunca ocurrió, a un toque que dejé escapar por miedo, a un beso que no fue, que se transformó en un susurro enterrado en el silencio. Me quedaron tantas cosas por decir, por reconocer, pero en lugar de eso, me quedé con la pregunta: ¿te das cuenta de que he amado con la misma estrategia con la que te he distanciado? A veces, me pregunto si alguna vez entenderás que fuiste tú quien se perdió en este juego. Quizás, al girar hacia el horizonte, veas que entre las sombras de la noche, el amor no se mide en palabras, sino en silencios donde solo quedamos tú y yo, a merced de un vacío que nadie se atreve a llenar. La xícara que lavé antes de irme brillaba en la encimera, su superficie pulida reflejando la luz del sol que entraba por la ventana. Está bien, dije, sin mirarte, con la voz apenas un susurro. Mi mano tembló al soltarla, un gesto cotidiano que se había convertido en un adiós. Te vi pararte, pero el aire entre nosotros era denso, como si cada palabra que quisiera salir se quedara atrapada en nuestros pulmones. La tensión vibraba en la habitación y cada respiración se convirtió en un eco de lo que no dijimos. Aquella mañana el silencio se hizo pesado, un túnel oscuro que nos envolvía cómodamente en su abrazo. Tus ojos buscaban los míos, pero no podían quedarse. Era un cruce fugaz, una mirada casual, que disfrazaba la vulnerabilidad que ambos sentíamos. La distancia crecía invisible, un abismo que se alimentaba de nuestras inseguridades y temores.
recordando ese toque que duró menos tiempo del que solía durar. La sensación de tu mano en mi brazo se desvaneció antes de que pudiera anhelarla. Me quedaré un rato más, dijiste, aunque sabíamos que era solo un intento de sostener algo que ya se desmoronaba. Esperaba, atravesando la habitación con un aire de incerteza, mientras te ahogabas en tus propios pensamientos. Un instante que se alargaba en un mar de palabras no dichas. Te quise decir tantas cosas, pero mis labios se mantenían sellados, leyendo sobre tu dolor algo que no podías reconocer, que nadie validaba. Imaginé ese momento, cuando te quedaste solo esperando en la puerta, el eco de tus pasos resonando tras de mí mientras me alejaba. None of the words, sweetly spoken, could fill the depth of that silence. Y tus manos, aquellas que parece que nunca apretaron con fuerza, se desviaron, como si cada toque fuera un hilo tenuemente tejido en un manto de confusión. La cama fría se convirtió en un lecho de recuerdos que acumulaban tristeza. A través del espejo empañado de mi baño, veía mi reflejo distorsionado, luz y sombra, recordando el perfume encarcelado en la gola de la camisa que dejé atrás. Aquel olor a promesas rotas y a noches en las que yo busqué lo que nunca me diste. Aquel roce, aquel abrazo que no fue, se disfrazaba de cariño con un retrogusto a control no nombrado. Cada sonrisa que me ofreciste fue una hoja caída en un otoño interminable. Cada palabra de amor que me regalaste, un cálido abrigo que en el fondo solo cubría mi fragilidad. Tu ausencia nunca fue solo un espacio vacío, se convertía en poder disfrazado de ligereza, en una danza sigilosa que hacíamos para no perder el ritmo, aunque cada paso nos alejara cada vez más. Te diría que no lo viste venir, que el miedo a perderse en el otro era más fuerte que cualquier deseo compartido. Pero ahora todo queda al descubierto en este silencio. La carga de lo no dicho está en el aire, un lamento que pesa, que te observa y que espera ser liberado. A veces pienso que tú solo no lo viste, porque querías que fuera amor. Lo sabía, pero preferí dejarte creer. Te veo sentado en esa silla vacía donde solías esperarme. A veces me pregunto si las horas que pasabas allí eran un intento de aferrarte a un eco, a un susurro de lo que fuimos. La luz del sol se colaba por la ventana, iluminando el polvo que danzaba lentamente, como un reflejo de lo que solía ser tu risa. Y me pregunto, ¿dónde se fue el aire fresco de aquellos momentos? Ahora lo único que queda es un mensaje escrito, una promesa borrada en el instante en que decidí silenciarme y dejar de jugar. Te quedas hablando en voz alta, como si las paredes pudieran devolverte mis palabras. Pero estás solo, en un interminable monólogo, atrapado en un laberinto de silencio. Cada sílaba resuena vacía, y tú te aferras a esas ilusiones que construiste, convencido de que el amor es un refugio y no una prisión. Pero yo sabía que nada de eso era real. Era solo un juego de sombras donde ambos competíamos por salir encima. La taza de vino sigue llena sobre la mesa, imponente y solitaria. La dejé allí, intacta, como un recordatorio de lo que pudo ser un brindis compartido. Cada vez que miras hacia ella, sientes el peso de las ausencias. Y esa flor marchita, el último regalo tuyo, ahora es solo un adorno en tu rincón olvidado. Recuerdo cuando la entregaste, la emoción en tus ojos, y ahora, mirándola, solo ves un símbolo de lo que nunca prosperó. Cada vez que tus ojos se encuentran con el espejo, esquivas esa mirada que te recuerda lo que has perdido. Pero el reflejo no miente, te observa con una sinceridad dolorosa. El eco de tus pensamientos ahogados se cierne sobre ti,
y ese silencio que una vez te abrazó con calidez, ahora se convierte en el hielo que te encadena. Oscuras ausencias se despliegan entre susurros de inseguridades, creciendo como sombras en una tarde crepuscular. Esos instantes de espera, mirando la pantalla del móvil hasta que la batería se apaga, son una tortura. Te has atrapado en un ciclo de expectativas que nunca se cumplieron. Y mientras ella sonríe detrás de una pantalla, tú estás aquí, con el corazón acelerado y la razón desconectada, esperando que una luz se encienda. Un simple hola que nunca llegó, una notificación que nunca sonó. Sientes el tiempo deslizarse y el dolor de lo que pueda ser se hace un eco ensordecedor. Me detengo antes de entrar en el laberinto de tus recuerdos. Miro el hueco que dejé al marchar. Esa cama, ahora fría, es un monumento a la soledad que habitábamos, donde las caricias se convirtieron en promesas vacías, donde la expectativa de un te amo, jamás escuchado, se queda atrapada en el aire. La brisa que acaricia la ventana parece un susurro amable, pero en realidad es el sonido del frío cerrando las puertas. Y en cada momento que te aferra a esa ilusión de amor, te disuelves un poco más. La luz en el pasillo brilla, pero la puerta permanece cerrada, siempre en la frontera de entrar y salir, jamás permitiendo que te acerques. La verdad te pesa como una carga y no puedes aceptarla. La lucha entre lo que sentiste y lo que realmente era se convierte en tu prisión. Esa luz es solo un espejismo en un desierto de emociones no correspondidas. Respiro hondo, aguantando esa tristeza, y entonces comprendes mientras miras hacia lo que dejó de ser, que en este juego de amor y ausencia perdiste más que solo a alguien. Perdiste el aliento, el instante en que cerraste los ojos y dejaste de esperar, empezando a endurecerte sin saberlo. El susurro de un te amo se convirtió en el grito ahogado de lo que realmente necesitabas. Y en ese silencio, en ese eco suspendido entre sombras, te das cuenta. Fue aquí donde yo te perdí. Y tú ni te diste cuenta. Un silencio pesado se asienta en el aire, como si una cuerda tensa estuviera al borde de romperse. Tu mirada se queda anclada en la pantalla del móvil. Su brillo te ilumina con el nombre que retumba en tu mente. Ella. La respiración se detiene. Una frágil ola de conciencia te oprime el pecho. Es un instante en que el mundo fuera se desvanece y solo queda el eco de lo que pudo ser. Presionas tu rostro contra la almohada, un intento inútil por apagar los pensamientos que retumban en tu cabeza. El suave tejido se mezcla con tu aliento entrecortado y sientes la paradoja del deseo de huir y la necesidad imperiosa de enfrentar lo inasumible. La última conversación aún vive en tu mente, como un rayo que no cesa de chisporrotear, y por un momento tus dedos titubean frente a la pantalla, incapaces de borrar el mensaje que nunca terminaste de escribir. La angustia se encapsula, esperando una liberación que no llega. No hay lágrimas, porque la dignidad, esa frágil construcción, la sujetas con fuerza entre los dientes, mordiéndola hasta hacerte daño. Sabes que has cruzado un umbral, donde la revelación se mezcla con la certeza de que no hay retorno. Una verdad a la que preferías no haber llegado, un descubrimiento que se cierne sobre ti como una sombra angustiante. Te sientes arrastrado por la marea de la desilusión. Esa intuición que susurró en tu corazón ha tomado forma, confirmada demasiado tarde. El peso de la realidad abruma. Todo lo que creías era verdadero se desmorona y queda al aire, desnudo. La distancia que antes era un puente, ahora se transforma en un abismo insondable, y cada rincón de tu alma grita por un amor que no supiste proteger. Y aquí, en este instante de confusión,
Te aferra la duda. Seguir amando aunque el dolor se desgaste por dentro, o aprender a cerrar la puerta con cerrojo. La tensión vital crece, como una luz que parpadea antes de apagarse del todo, anunciando su final inminente. Tu alianza brilla en el dedo, un símbolo del compromiso que aún no has tenido el valor de soltar, como si el hacerlo sellara el destino irrevocable de lo que fue. La clave que ella dejó en la mesita, un gesto silencioso, tiene un eco más fuerte que 1000 palabras. No la miraste a los ojos en ese momento. Solo captaste la frialdad que dejó al devolverte aquel símbolo de pertenencia. En tu mente, una frase se queda atragantada, un te amo que se arrebata entre sutiles sonrisas y miradas furtivas, atrapado en un espacio que nunca pudo ser. El silencio aquí no es solo ausencia, es una presión insostenible, una terceridad que destruye desde dentro. Y sin embargo, sigues esperando. La figura de alguien que prometió estar, que marcó la diferencia y luego se esfumó. Alguien que no llegó, que no eligió. Allí, frente al espejo empañado, ves tu imagen distorsionada. Recuerdas los momentos de expresión de amor que se convirtieron en ecos vacíos. Y en esa distancia que se acrecienta, el silencio se vuelve un grito ensordecedor. La lámpara parpadeante parece también que se rinde, listas para apagarse mientras tú sostienes el peso de tanto anhelo y dolor, desconectado del potencial que alguna vez floreció entre ustedes. Tu mano queda en la manija de la puerta que nunca abriste, temblando, como si el propio mundo pudiera desaparecer al girarla. Un vaso en la mesa está al borde de caer, y en el aire está la esencia de lo que fue prometido. Tu corazón continúa latiendo, aún deseando escuchar pasos que no volverán. Y en este momento, en el que la noche se cierne sobre ti, comprendes. La verdad se ha revelado, aunque duela. Fue ahí que te diste cuenta de que ella ya se había ido. El mundo se ha detenido. La silla está caída y no te importa levantarla. El aire entra a raudales por la ventana abierta. El silencio pesa, como si un gran manto lo envolviera todo. Tu celular, con la última conversación abierta. Un mensaje no enviado. Una palabra atorada en la garganta que nunca escupiste. Aquí estás, respirando bajo, casi invisible. Todo está quieto. Tu fe, ahí, también inmóvil, como un eco que no sabe cómo avanzar. Las manos, vacías, no saben dónde posarse. Tu mirada evita el espejo, como si cada reflejo fuera un recuerdo punzante que no quieres abrazar. El tiempo se ha parado, y tu corazón se aferra a un vacío que ya no sabe si continuar. ¿Quién te enseñó a creer que ser amado era ser aceptado en silencio? ¿Te creíste que la ausencia era una forma de romanticismo? ¿Quién te hizo pensar que el amor de ella te eligió por voluntad propia? No respondas. Estas preguntas no buscan tu respuesta. Son cuchillos afilados que buscan ese rincón donde el dolor aún no ha sanado. Ella solo no supo amar. Si yo hubiera sido más fuerte, debería haber confiado más. Frases que intentan salvar lo que ya se ha desmoronado. Apegando en tu cuerpo, los hombros se hunden, la respiración se vuelve un hilo delgado. La boca quiere hablar, pero calla. No hay sonidos, pero todo grita en tu interior. Era como escuchar a Adán después de haber comido del fruto prohibido, escondido entre los árboles, temeroso. La voz resonando en la penumbra. ¿Dónde estás? Y tú, atrapado en tu piel, en tu mente, envuelto en sombras. Solo respiras, atrapado por ese eco de lo que pudo ser. Aquí no hay consuelo. Este espacio no es para sanar.
es solo un testigo, una presencia que recuerda y observa, llevando la mirada a lo frágil. Tu tristeza se halla reflejada en la oscuridad de un alma que no encuentra su rumbo. En este instante, cada silencio es un grito clandestino, un vaso agrietado en el borde de la encimera, un zapato tirado en el suelo, abandono en medio de una huida no concretada, una luz encendida en un lugar donde ya no hay nadie. Todo se siente suspendido, como si el mundo hubiera girado, pero tú decidiste quedarte atado a lo que fue. Ella no te eligió. Eres tú el que todavía intenta ser elegido. Y así queda el eco, profundo y cortante, esperando que la verdad finalmente encuentre su camino hasta ti. La luz entra suavemente por la ventana, acariciando un rincón olvidado de la habitación. La cortina se desliza al compás de un viento suave, como una danza que no busca huir, sino simplemente estar. En el aire se siente la fragilidad de lo no dicho, un susurro resonando en las paredes, una memoria que se aferra a lo tangible. Él se encuentra allí, con la mirada fija en la silla tumbada, un eco de momentos pasados. Se mueve lento, como si cada gesto llevara consigo el peso de un tiempo que ya no lo aprieta. La levanta, despacio, casi como un rito. No hay apuro, no hay necesidad de huir. Sus manos temblorosas se encuentran en su lugar, y por un instante el silencio se siente menos denso, más ligero. El celular sigue mostrando esa última palabra no enviada. Antes era una pesada losa que se sentía en su pecho. Ahora simplemente es un objeto, un recordatorio de lo que fue. Inhala profundamente y con un gesto decidido toca la pantalla. Con la yema de los dedos frena el impulso de buscar, de acoger palabras que ya no necesita. Borra el mensaje y al hacerlo, libera un suspiro que habla más que su voz. Jamás lo haría. La ventana sigue abierta, pero el viento ya no empuja con desesperación, acaricia con dulzura. Una lágrima traicionera se desliza por su mejilla, sin protestar, como si hubiera finalmente encontrado un camino a seguir. No lucha contra ella, no la detiene. Permite que forme un charco pequeño en la piel, un símbolo de liberación en su desbordamiento. El silencio que antes le resultaba insoportable ahora parece un refugio. Se siente en el aire, casi sagrado, como un abrazo invisible. Ella nunca necesitó gritar para hacerse oír. A veces había algo más fuerte que las palabras, una verdad que resuena en el huso del corazón. No todo silencio fue rechazo. A veces era solo tu alma gritando más alto que mi presencia. Mira alrededor. Todo está en su sitio, como si nada hubiera cambiado, y sin embargo, en su interior su universo ha dado un giro. El peso de los abandonos y las ausencias ha ido cediendo, dejando un eco vacío que no es ya solo tristeza, sino también una forma de paz. La sensación de abandono ha asumido una textura diferente, como si lo que le faltaba hubiera estado siempre allí, oculto detrás de los muros que él mismo construyó. El momento recuerda una escena que jamás necesitó ser explicada, un silencio que comparte más que 1000 palabras. Hay algo en su respiración, en la forma en que apoya la mano firme sobre su pecho, como quien dice, basta. El gesto es sutil, pero lleva consigo un poder inmenso. Ya no espera más respuestas en el suelo, ya no busca en los rincones marchitos. Se ha apagado la necesidad de un cambio externo, porque él mismo empieza a transformarse por dentro. Se sienta de nuevo. Esa sala luminosa lo envuelve. Hay una vela encendida sobre la mesa. Su luz sigue danzando, burlándose del viento que sopla sin ansias. El sonido de su respiración alivia la tensión en el ambiente. No hay que apresurarse. Celebra lo que se ha asomado en la penumbra.
esa verdad que ha permanecido oculta. Nunca dije que te amaba, pero nunca salí por la puerta. El silencio reafirma. Así queda la claridad suspendida en la brisa, esperando que él, finalmente, escuche lo que siempre estuvo latente en el aire. He estado cerca de ti, en ese lugar donde el silencio se convierte en eco de tus pensamientos, donde los muros absorben tus suspiros y las sombras se despliegan como testigos mudos de tus luchas. Te vi cuando creíste que todo estaba perdido, cuando la esperanza se convirtió en un susurro lejano y te sentiste atrapado en la penumbra de tus propios miedos. Pero incluso allí, en esa oscuridad que parecía infinita, había algo en ti que aún me llamaba, un destello que resistía, como una pequeña chispa brillando en la noche más oscura. Puedo recordar la fragilidad con la que tocabas tu propia herida, como si al hacerlo pudieras desvelar las verdades que guardabas celosamente en el fondo de tu corazón. Esa mano temblorosa, que antes se cerraba en un puño de desesperación, ahora se abre, y puedo ver en ella todo el dolor y la belleza que has acumulado. Cada falta, cada cicatriz que llevas, no son más que las semillas de lo que estás destinado a llegar a ser. Sentado ahí, en esa silla caída, pareces una obra de arte incompleta, una escultura hecha con trozos de tus recuerdos, pero cada fragmento tiene su propio valor, su propia historia que contar. Ahora, mientras el sol entra por la ventana, veo cómo esa luz acaricia el polvo que danza en el aire. Y puedes oírlo, ¿verdad? El susurro de la transformación, el canto del cambio que se aproxima. Lo que parecía un final desolador, me doy cuenta de que es solo el umbral de un nuevo comienzo, un espacio abierto para que inhalar y exhalar de nuevo. Esa Biblia que yace en el suelo, con sus páginas arrugadas y desgastadas, no es un objeto olvidado, sino un puente hacia la fuerza que siempre ha estado en ti. Al mirarla, percibes que ya no es solo un libro, es la manifestación de una verdad profunda, un recordatorio de que las palabras que alguna vez te dolieron, ahora te invitan a abrazar el amor que mereces. La historia no terminó allí. Te estaba preparando para este momento, para el resurgimiento que está a punto de llegar. Mientras recoges la silla, observas que no era un accidente que estuviera caída. Era una oportunidad, una señal de que en la vida siempre hay espacio para volver a levantarse, para repararse y renacer. Es curioso cómo esos momentos de quiebras, esas fracturas que creías insalvables, son en sí mismos las raíces que te sostienen ahora, alimentando tu ser. Y así, en cada paso que das, siembras fuerza en lugar de cenizas. Cada lágrima se duplica como evidencia de tu poder. Yo veo lo que no podías ver. No has sido abandonado. Has sido sostenido en lo más profundo de tu ser. La sombra que una vez te envolvía ha comenzado a disolverse, y en su lugar brota una luz que, aunque tenue, es fuerte, vibrante. Las verdades que una vez te parecieron duras, hoy son lecciones que elevan tu alma hacia lo que está por venir. Así que déjate llevar. Permite que la luz entre en cada rincón de tu corazón. No temas abrirte a lo nuevo, porque lo que parecía un cierre, en realidad era solo un aviso de que algo real comienza a respirar. Si esto te ha tocado de algún modo, comenta aquí abajo. Yo aún llevo la llama, solo para que sepas que estoy contigo en este viaje. Recuerda, lo que parecía el final era solo el lugar donde algo real finalmente comenzó a respirar. Quedó un vacío aquí, pero ya no pesa. Es curioso cómo, tras el eco de una tormenta interior, llega una calma que nadie enseña. La vida a veces nos pone en caminos tortuosos, donde el dolor se siente como un compañero constante, una sombra que parece nunca abandonarnos. Pero en medio de esa oscuridad surge una luz tenue, un atisbo de esperanza que recuerda
que incluso en los momentos más difíciles hay espacio para la sanación. Hay un instante en el que te das cuenta de que eres más fuerte de lo que creías, que cada lágrima que has derramado no es solo un signo de tristeza, sino un panglos de resiliencia, una prueba de que has vivido. Te miro y veo a alguien que ha enfrentado el abismo, que ha sentido el peso de la soledad, pero también la dulzura de esos recuerdos que arden como brasas en el corazón. Es en este silencio compartido, en esta conexión íntima, donde realmente comenzamos a sanarnos. Si sientes esto conmigo, comenta: yo aún llevo la llama. Eso me dirá que no estoy solo en esta travesía, que hay alguien ahí fuera que ha sentido cada palabra, cada metáfora. Porque no se trata solo de mí, se trata de nosotros, de este viaje conjunto, de la humanidad que nos une en nuestras luchas de amor y pérdida. Así que, quédate cerca. Aún hay historias que necesitan ser contadas, sombras que esperan ser abrazadas. Si esta verdad ha tocado tu pecho, la próxima vez encontrará un espacio aún más profundo. Quiero invitarte a ser parte de esto, a abrir juntos nuevas puertas. Quizás la próxima sea la tuya. Recuerda, ni todo silencio es ausencia. A veces es la vida misma esperando que respondas. Hay verdades que solo florecen después de haber llorado. A veces, y si esta pena no es un castigo, puede que sea un llamado a descubrir esa luz que brilla en nuestro interior. Permítele que guíe tu camino. Y aquí estamos, juntos en esta oda a lo que hemos vivido y lo que aún queda por vivir. Te miro desde la distancia, pero no con ojos de juicio, sino con la comprensión que solo puede nacer de las mareas de la vida. Sé que te has sentido pequeño, atrapado en un laberinto de emociones contrarias, como un faro apagado en medio de la tormenta. Pero aquí estás, en la calma de después, donde el eco de lo vivido se asienta como un suave murmullo en el aire. Siempre hay un rayo de luz que vuelve a brillar, incluso en las horas más oscuras. En ti la vida ha dejado huellas, cicatrices que son más que dolor. Son también los testigos de tantas batallas libradas, de tantas victorias calladas. Recuerda aquella vela que, a pesar de los vientos que soplaban con furia, nunca se extinguió del todo. Ahora brilla con un fulgor diferente, como si cada gota de cera derretida hubiera recogido no solo sueños, sino también esperanzas renovadas. Ese fuego que antes parecía un refugio en la penumbra ha crecido y ahora ilumina caminos insospechados, acercándote a una verdad que te ha amado incluso en tus momentos de despido y dolor. La luz no se ha ido, ha evolucionado, ha tomado forma y su llama danza con un ritmo propio, como un susurro del futuro que aún está por llegar. ¿Has visto cómo el espejo que antes te devolvía la imagen de tus inseguridades, ahora da paso a la valentía que habita en tu interior? Ha aprendido a mostrar una imagen libre de todo juicio, un reflejo que brilla con la sabiduría de quien ha recorrido cada rincón de su ser. Ya no es solo un cristal que muestra lo que hay afuera, se ha convertido en un portal hacia nuevos horizontes. La dualidad de tus emociones ahora se refleja en su superficie con una belleza cruda. Porque a través del dolor has encontrado el camino hacia tu esencia auténtica. Pero aquí estamos, en esta encrucijada donde el eco de la historia aún resuena. Y si toda cura empieza en la profundidad de la herida, ¿qué tal si lo que llamamos final no es más que el eco de lo que todavía vive en nuestro interior? Esas preguntas persisten en el aire, vibrando con la intensidad de un latido que no se detiene. Tal vez te encuentres en este momento contemplando lo que has dejado atrás, sintiendo que tus pasos aún necesitan ser guiados por la luz que tienes dentro.
en cada instante. Una puerta se abre entre los suspiros del pasado y el presente, que se revela al cruzar ese umbral. Tal vez en ese espacio, entre lo conocido y lo inexplorado, encuentres lo inesperado, lo que se ha estado gestando en la pura esencia de tu ser. Este es un panglos de lo que ha sido y lo que aún podría llegar a ser. Recuerda bien, en la siguiente ocasión que te enfrentes a la vulnerabilidad del amor, a la fragilidad de la conexión, estaré presente y sentirás en tu piel que aquello que llevas dentro aún tiene mucho que contar. La historia más difícil aún no ha sido narrada. Tú tienes este poder. Comenta, yo aún llevo la llama. Este es el primer paso hacia la revelación, un pequeño gesto que abre un mundo de posibilidades ante ti, porque solo quienes han sentido esto pueden atreverse a cruzar la próxima puerta.